Bithung Rengthama constituency angkang Menmiji Mukhim arong along Medical Sub Center ahem kekim tang-etlo pu chinilo aphi anta KAAC okpran kelang asaikam EM Khonsing Rongpi kangpuji aphan mathathesi nonke rikang rinui parjap hupsi ingnam pamandetlo. Bithung Rengthama MAC constituency arlo Menmiji Mukhim arong along kedamtang ajirding thlui apor pen Medical Sub Center kimponlo. Bangso Sub Center ahem kekim pen ajok hadak arat atum hem athik kup along amatsi keso ke-ong-e ahut se chelang longpo pusi penang an aning chepathe ringtilo. Bonta ahem abang pini arni anta kangpupon perek ajok hadak arat atum ning chethenak asonlo. Ahem kangpuponji kalisi KAAC kachari atum jasemet KAAC okpran kelang asaikam EM Khonsing Rongpi bangso Medical Sub Center ahem kangpuponji aphan thangnat ardi kipupon pedet ajok nonke ahem pangramsu. Dak rongni do, rongmi rongban, lapen area the-o Mukhim arong ke, lasi laso adim along sub center isi nangbilo, dak Bithung constituency, Mukhim arong along. Seta pini theklonglo dak dawai daru kelong ke aphi alam lo. Pini ahem, pini abangke habit haram si chodetlo, ilitum, pini reporter sir atum ta vanglo, pini, theklonglo kadokave ta, pini ahem arlo abangke ajat ta avelo, pini angtan ta mane habit si chodetlo. Lasi lasi pini u BJP atum along along peace and development a-rally kebi ekdom develop piklo tho pu. Rat angno abangke kejai, kachipindak, kachipaklang seta pini Bithung dak ahomosti along, a-CM ahomosti lo pini abang lapu dingthakjak. Lasi ning oi meme, lasi alangtum peace and development a-rally kebi ke itum therak meme laso a-rally kebi abangke. Itum ko-ansi kachingthur ma la theklonglo kadokave pini reporter sir atum abangke si lahelo. Jongpon me Karbi Anglong penang an atok ano adim along lapuson thakthak sub center ahem kimham pen thangnat amo kapavangve dopiklang. Lahai a-sub center ahem jongsi mesen pen lana pon thek asonte pini rong rup ajo kedo kethak arat atum ko-an tong se kachelang anat avarsai kelongji lone. Athe BJP hong lapen dawai imu ajoine akahelo damjok plotji apot. Lasi arpu kedo atum laso aphuthak ardi kipipon kenangsot. Athe keso ke-un-e ahut henlo monit atum pirthe along kesung nai asonlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.